Npawg Nraug Cuam, hnub no yog kuv tus muam thiab yawm yij nkawd rooj tshoob rooj kos. Tshoob kos lawv muab hais tiav tag li lawm, tab sis kuv tus ua nus siab tsis fwm li. Kuv coj tau kuv tus muam thiab yawm yij nrog rau kuv tus txiv hlob thiab nws ob tug ntxhais tuaj rau ntawm no. Kuv xav thov kom koj pab hais ib zaj paj huam qhuab ntuas txog txoj kev mus ua nyab. Tom qab uas koj hais koj zaj paj huam tas lawm, kuv txiv hlob ho yuav muaj lus ntuas tus muam thiab yawm yij nkawd txoj kev mus ua neej kom nkawd lub neej vam meej lawm yav tom ntej. Poj Liab, koj yog poj niam, koj ho pab nrog kuv ntuas sob. Cov me ntxhais lam cuab pob ntseg, khaws cia tseg thaum mus ua nyab, seb puas pab tau koj lub neej, seb puas tsheej lub cuab ntseg yim, thiaj tsis nkim niam tais lub paug, thiaj tsis raug leej twg thuam tau. Nej tseem yau tsis tau paub tab, mus ua nyab xav tias yooj yim, tsis easy raws li nej hais. Cov me ntxhais uas tseem me me, ua kib qe los tseem kub nyiab, muab lub siab los mloog Poj Liab, tsis yog ntiab tiam sis yuav ntuas cov ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Thaum nej mus txog luag lub tsev, rub siab ntev leg tej hauj lwm, yuav tau fwm tej txheeb tej ze, lub vaj tse thiab kom du dais. Tej laus hais los ua ntu zus tias kom mus thiab pluas plav qawj, puas tau txawj puas tau paub tab, mus ua nyab yuav tsum nquag nquag, hais lus muag thiab hais lus mos, lub qhov cos muab tuav kom ntais, luag thiaj hais yus yog nyab zoo. Tsis txhob nroo txog yus lub zog, tus dauj cog los tuav kom khi, thiab muaj nqis nyob rau ntiaj teb, thiab mus cheb luag qab yiag to. Yuav tsum nco tej no cia mog, tseg rau pog yog muaj pluas qab, mus ua nyab txhob nkaum tom txaj, lub ntuj kaj sawv kom ntxov ntxov, npaj pluas mov nco ntsoov zaub tsuag, hau kom muag rau ob tug laus, lub ntuj tsaus yuav tsum npaj hmo, thiab kom nco tais me zaub iab, qab lam siab nrog kua taum paj, yuav tau npaj kom muaj tib si. Luag thiaj li hais tias yus nquag, muaj ib pluag los noj tag nrho, yuav tsum nco ntxuav kom huv si, ua dab tsi los ua kom ruaj, thiaj tsis muaj txoj kev cov nyom. Thaum koj pom nyiaj nyob hauv av, tsis txhob xav tias muab khaws cia, yuav tsum qhia rau yawg thiab pog, nyob tsam yog nkawd sim koj siab, ua nyab tshiab coj kom tus tus, tsis txhob mus hla yawg xub ntiag, yim plawv pliag rau pem rau nrad, nyob tsam sav txiv yawg tej dab, mus ua nyab txhob haus luam yeeb, txhob mus txeeb tej kwv qhoob noom, txhob mus phoom yawg koob yeeb thooj, vau nrov nphooj rau tej qab cub, tsam yawg ntxub yawg tus me nyab, tsis paub tab los yog txhob txwm, yuav tau fwm luag pog luag yawg, txhob mus nkawg lus xaiv lus ncua, thiaj tsis ua puas neej puas tsav, ua zoo xav mam ua mam hais, vim niam tais tseem tuav qab hlua, yuav ua qhua tuaj saib neb mog, thaum tuaj txog neb nrhiav tus npua, coj los tua ua pluas me zaub, niam thiaj paub tias neb sib hlub, yug tau tub niam thiaj xav zov, yog tau hnov ua raws kuv hais, mog cov ntxhais uas tseem me me. Me maum ne, kuv yog koj txiv hlob, kuv hais rau koj hais tias nim no txoj kev mus ua neej no mas tsis yog mus ua si kiag ne me ntxhais ne. Yuav tau mus tab cuab tab yig, yuav tau mus hlub yus tus txiv, mus hlub niam pog niam yawg, tuaj hlub koj niam koj txiv thiab os. Nim no tos yawg Nraug Cuav thiab Poj Liab nkawd ho hais li ntawd los, kuv pom Hmoob ib co nyab mas nyob rau Av Liab, nyob rau Fresno thiab Saint Paul mas lawv twb muaj txiv lawm los lawv tseem ua vav vias thiab lawv tseem haus luam yeeb thiab. Yog li ntawd koj mus ua neej, koj tsis txhob mus ua vav vias thiab tsis txhob mus haus luam yeeb kiag ne me ntxhais na. Koj niam koj txiv peb tseem hnov hais tias koj tsis tsim txiaj koj mus ua neej, koj tseem mus ua vav vias thiab tseem mus haus luam yeeb thiab no mas koj mag pam kiag ntawd ne me ntxhais na. Txiv hlob, tsis txhob poob siab os, kuv pom yeem tau neb ib tug ntxhais, kuv coj nws mus, kuv yuav hlub nws ib yam li kuv hlub kuv ob lub qhov muag thiab. Kuv yuav tsis pub nws ua vav vias, tsis pub nws haus luam yeeb kiag li os txiv hlob. Me vauv na, kuv twb yuav luag hnov qab thiab os ntuj. Hais li no rau koj na me vauv na, koj tau peb ib tug ntxhais, koj coj nws mus ua neej, koj tseem tsis saib nws zoo es koj tseem cia nws ua vav vias thiab cia nws haus luam yeeb thiab mas koj mag pam kiag thiab ntawd na me vauv na. Ua li kiag los mas txiv hlob.